Hello friends, good morning. Appíng ngo sirok vlog sokki kumríksudung. Siro appíngé kindung Janmashtami émna. Émpila ngolu rokompé school gídung. Odokké apiném domang. Odokké school gídang gídém nonum dekaipé émna vlog sém modung, so katil duto. Ngolu potar kolo dung asidé. Mane swimming pool ém pil dung, odo ngolu school gída. Guys, gída gída sokku tobong. Mutpang anam siyabong. Ulukké gang supak sémpé gídung. Odokké ngoluk party gídí tang gídung kala. Appíngé school gída. Amar dong ngolu gíla gíla supak. Ajokom puyobong baru. Kodam, so kalík kajoka, mane, Tinsukia nampé sini rak, ako tulukké sémpi, ako sémpi bisa rak ngokkom nanti. Oko activity nen sémpi. Sém oko activity nen. Ngolu comment no jonai lang. Oko activity en sé, majok baru dekai bidung. Sémpi da. Odokké ngolu kumpo sé jaga sé kami lung kato sé mane pura boriya natural mutpam okkaila dung. Odokké ampuri sé baru moja inem pidak. Odokké ngolu ursuko sokké odokké tibali dékom ani no rakkobong ala. Dekai namal tibali dé. Ngo olam dekai bikapa nolum. El tibali elam. Odokké ursu, no ursu ai bondhu bone. Odokké tani gídung ngolukké. Aru duijon ko. Guys, siro longo sém appíngé kindak Janmashtami longo na odokké appíngé ngo asin asin am saglíkdung. Odokké appíngé mopo dulang. Odokké appíngé enjoy lang. Attar, nudu mono pila. Hi bro. Nukom nai ajoko attaram bongka school dress ém bulum aram ajoko mon mo boye. Odokké video sém nolu katil dulang ngolu ursu mara, ursu ebong baru attaram ningat gel ursu ye. Ready? Chalo, go! Kelek tang keliye. Supak ngolukké asi du, mane asi sok ulu duku sa duku point adai mane poisa 100 paye. Odokké supak start diyabong. Duta bolo. Supak ngolukké belle ba sipene patjon ko. Ode. Ulu. Odokké seko se pangkan dan. Supak poisa 100 paye. Ngo supak dulu ya. One, two, three, go! Iya, iya. Duku paye re, duku paye. Wah. Wah. Duku maji cem pama kintu. Duku maji cem pama. Duku paye, duku paye, olop duku paye. Chot. Olop bak paye, 100 taka kokolok. Duku paye. Duku paye. Wah. Supak ngolukké, supak prize dém pato, Jiadol ko bí. Supak. Bím ngo supak poisa 100 biye. Wah. Ngo pura hype excited du. Mane ajoko nolum dekai dikapa. Ngoluk tibali sé kabil dun. Atak modal dun. Asse baru supak gottama. O rui rui so asse okke bidda. Ngoluk party dagom sa. Hi guys. Group, group, sidong. Okay guys, so awai sirok video odokké kapé katon comment no jonai lang. Odokké video sém share diklang, odokké sek sek channel sém kalu di subscribe lang. Odokké ajon aron.